Merhabalar. En çok karşılaştığımız soru, horlama protezi CPAP maskesi kadar etkili mi? Ya da horlama protezi ile CPAP maskesini kıyasladığımızda hangisi daha iyi? Bu sorunun cevabını bence en iyi Aydoğan Bey verecektir. Çünkü Aydoğan Bey yaklaşık 5 aydan beri horlama protezi kullanıyor. Ama onun öncesinde de CPAP maskesi kullanıcısıydınız. Şimdi 5 ay öncesine gittiğimizde maskeyle alakalı yaşadıklarınız neydi? Ya da bize maskeyle olan bir tedavi özetler misiniz? CPAP maskesiyle yaşayabilmek için öncelikle sürekli yanınızda taşımak zorundasınız. Rahat bir uyku uyuyabilmek için sürekli yanınızda olması lazım. Elektriğinizin olması lazım ve gece sabit bir şekilde uyumanız gerekiyor. Uykuda ters döndüğünüz zaman hortum boğazınıza sarılıyor, kablolar boğazınıza sarılıyor ve uykuda tekrardan uyanmak zorunda kalıyorsunuz. Yan dönemiyorsunuz yani. Kesinlikle. Tek bir sabit noktada uyumak zorundasınız. Yani en kötü yan yatabiliyorsunuz. Onda da maske sürekli yüzünüze geliyor. Bir takar mısınız bu maskeyi, gösterelim bakalım nasıl? Çünkü gerçekten kullanım zor bir maske. Ama bir şöyle takarsak, evet. Şu an böyle bence bir astronot gibisiniz ya da bir dalgıç gibisiniz. Dalgıç gibi, sürekli dalgıç gibi uyumak zorundasınız. Evet. Yani en fazla kafanız yan dönebiliyor. Evet. Ama böyle de uyumak oldukça zordur yani. Çünkü, kesinlikle zor. Peki bunu çalışırken cihaz ses çıkartıyor mu? Yani normal uykuyu rahatsız edebilecek bir motor sesi, sürekli sabit bir motor sesi oluyor. Çıkarabilir miyim? Tabii çıkartabilirsiniz. Bunu şundan dolayı soruyorum. Çünkü yani sonuçta yanınızda duyan bir eşiniz var. Kesinlikle yani eşiniz, ondan rahatsız oluyor. Evet, yani eşiniz hem sizin horlamanızdan rahatsız oluyordur hem de cihazın çıkarttığı sesten rahatsız oluyordur. Evet. Peki bir de horlama protezini takar mısınız? Bizim yaptığımız horlama protezini. Evet. Şimdi şu an protez ağzınızda ve dışarıdan hiç belli değil. Evet. Siz isterseniz yüzüstü yatabilirsiniz, isterseniz yan yatabilirsiniz, her türlü pozisyonda yatabilirsiniz. Kesinlikle. Peki tekrardan çıkartıp koyabilir misiniz? Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Gördüğünüz gibi protez kutusu gerçekten çok küçük. Protez çok küçük çünkü kişiye göre yapılıyor. Kendi ağız yapısına göre yapıldığı için oldukça küçük. Ama diğer yandan da CPAP maskesini görüyorsunuz. Ne kadar teferruatlı ve büyük bir alet. Peki bu ikisini kıyasladığınızda horlama protezin sizce avantajı nedir? Bunlardan bahseder misiniz? Horlama protezi ile CPAP maskesini karşılaştığım zaman ebatları bir. Evet. Sürekli bir gürültü sesinin olmaması 2 ve eşimle rahat bir şekilde yatabilmem 3. Evet, En büyük özelliği eşimin yanında rahat uyuyabiliyorum. Evet. Ne horluyorum, ne bir motor sesi var, ne bir şey var. Ayrıca bir yere gittiğiniz zaman da koca çantayı taşımıyorum. Evet, bu da kocaman bir çantayı taşımıyorum. Şu kadar bir horlama protezini her yerde ve taşıyabilirsiniz. bunu mukayese ettiğim zaman tabii ki bunu kullanmak isterim. Çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için. Ben teşekkür ediyorum. Bir sonraki kontrolde görüşmek üzere. Teşekkür ediyorum. Sağ olasınız Turgut Bey.